Festival de l'art du jardin qui est un lieu de rencontre de professionnels du jardin, de l'environnement, de pépiniéristes et paysagistes afin d'échanger leur savoir-faire. Pour les fanatiques d'air, désolé, mais cette année, il n'y en aura pas. Passons à quelque chose de plus humain. Avec la 5e campagne de lutte contre la violence à l'égard des femmes qui se déroulera du 30 novembre au 10 décembre. Donc en passant, je tiens à féliciter nos différentes associations marocaines qui sont toujours là pour préserver le bien-être de nos femmes. Tout de suite, l'événement musical avec la tectonique, bref, que tout le monde connaît, qui est une danse basée sur des mouvements atypiques inspirés d'électro-dance et de hip-hop. En fait, la tectonique a connu ses débuts en l'an 2000 dans une boîte très célèbre en France qui est le Métropolis. Maintenant, la tectonique n'est plus qu'un nom de danse, en fait c'est aussi un nom de marque de vêtements, de boissons et de plusieurs compilations DJ. On enchaîne tout de suite avec l'Actu People. Vous aimez le rose? Moi aussi. Mais je crois que Mike Tyson n'est pas du même avis, car Mike Tyson est en prison. Encore une fois pour une affaire de drogue, mais cette fois il est habillé en rose, car il paraît que scientifiquement, le rose permet de détendre les prisonniers, reste à savoir. Ensuite, qui ne connaît pas Britney Spears? Mais cette fois nous ne parlerons pas d'elle, mais de sa sœur Emily Spears, qui a à peine 16 ans mais qui est déjà enceinte. Et dire que la mère de Britney Spears voulait écrire un livre sur comment élever nos enfants, je crois que ce sera pour après. Ensuite nous avons Nicolas Sarkozy, le célèbre président français, qui vient de divorcer récemment, mais qui s'affiche maintenant au bras de la célèbre mannequin et chanteuse Carla Bruni. Ce sera tout pour les news. Merci. Après l'Actu People et les news, passons à la rubrique santé. Suicide à petits pas. Ah non, pas le terrorisme. Non, le tabac. Ah. Donc, effet de plus en plus néfaste. Taux de consommation de plus en plus élevé. La consommation de tabac est devenue un fléau très important de nos jours au Maroc. À cette occasion, nous avons le plaisir de recevoir parmi nous Dr Nasser. Bonjour docteur. Bonjour Hanan. Voilà, donc je vous demanderai s'il vous plaît de faire à nos chers téléspectateurs une petite présentation sur l'origine du tabac. Bien sûr. En fait, le tabac est de provenance de l'Amérique. Et ceci il y a plus de 500 ans. Celui-ci a été rapporté par Christophe Colomb, vu ses vertus soignantes utilisées par les Indiens. Par les Indiens? D'accord. Donc c'est vrai qu'on remarque de nos jours une consommation quand même assez importante et assez anormale par rapport à cette substance, à croire qu'elle aurait des bienfaits. Mais oui, la nicotine a bien sûr des bienfaits. En fait, celle-ci a des effets antidépresseurs, combinés au plaisir procuré par l'activation du système de récompense. Et elle a aussi des effets psychotropes, tu sais. C'est psychotrope, c'est quoi? Elle réduit l'appétit. Donc Hanan, si tu veux maigrir, je te conseille de fumer. Mais si tu veux rester en vie, je te le déconseille fortement. D'accord, donc ça c'est le conseil du jour. Donc je pense que inutile de vous dire arrêtez de fumer, la consommation de tabac tue, etc. Par contre, on va demander à Dr Nasser de nous faire un petit rappel sur tous les méfaits engendrés par la consommation du tabac. Ah mais il y en a plein. Cancer du poumon, cancer de la trachée, attaque cérébrale, crise cardiaque. Ensuite sur la plastique aussi, comme les lèvres bleues, les doigts jaunes et le blanc des yeux qui est jaune aussi. Et ça, c'est pas joli et ça fait mal. C'est vrai que c'est dégueulasse. À présent, on passe à la rubrique qui suit, qui est plus. Le surf. Mais qui ne connaît pas le surf en fait, n'est-ce pas? Ouais. Donc voilà, on va essayer de résumer un peu la définition du surf. Le surf est un sport de glisse se pratiquant en mer. Oui, se pratiquant en mer, s'il vous plaît, je Mais souligne. savais-tu que le surf consistait en un équilibre sur une planche traînée par une vague déferlante? Non plus. Voilà. D'accord. Donc voilà, je citerai quelques spots de surf comme Asila, Darboisa, Safi, Tamaris, India, enfin partout au Maroc, sauf au Sahara bien sûr. Heureusement. Donc là, on passe à la rubrique mode. Donc, la rubrique mode. L'hiver 2007-2008, un hiver plutôt tendance avec toutes les couleurs qui s'affichent au menu. Rose, jaune, vert, bref, tout est au rendez-vous et pour satisfaire tous les goûts. D'ailleurs, notre amie Lisa le prouve bien. Exact. Donc, rendez-vous chez votre magasin préféré le plus proche, Zara, Mango. Les collections, elles y sont déjà et on se les arrache. Plus besoin maintenant d'attendre l'été pour pouvoir colorer nos journées, il fera gai et beau toute l'année.
Donc là, on passe à une autre information, l'épilation chocolat. Donc, lors d'une séance épilation chocolat, on utilisera non pas du chocolat Nasser, mais de la cire d'abeille aux extraits de cacao. Attention, gourmand, s'abstenir. Oui, Mais- ça c'est... Attends, du cacao, pourquoi faire en fait? Très bien, je vous explique. Il a été scientifiquement prouvé que le cacao servait une dilatation de pores plus facile et par la suite une épilation plus facile et moins douloureuse. Donc voilà, le concept de il faut souffrir pour être belle ne s'appliquera plus désormais. On espère en tout cas. Donc là, passons à la dernière partie de notre émission, le quiz dans un instant. Et à titre informatif, n'oubliez surtout pas de nous envoyer vos SMS, vos suggestions et recommandations, ainsi que certaines dédicaces ou déclarations sur le numéro qui défile juste en bas. Donc voilà, et surtout pour participer au quiz à la fin de l'émission. Donc tout de suite on passe au quiz. Nasser, on décroche un premier appel. Allez, on y va. Allô? Allô. Allô? Allô, oui. Oui, bonjour. Bonjour. C'est qui? C'est Mehdi de Barchid. Bonjour Enchanté. Mehdi. Bonjour. J'adore votre émission. Ah, c'est gentil. Merci, cool. c'est très gentil. Donc Mehdi, si je C'est comprends la bien, folie. tu appelles pour participer au quiz, c'est ça? Exact. D'accord, donc je t'explique un petit peu le principe du jeu. Il y a 3 rubriques. Devine qui, culture G et autre chose. Quel est ton choix? Devine qui? Très bien, donc dans ce cas-là Mehdi, je te demanderai de me dire qui est la personne qui se cache derrière cette image. Britney Spears. Mauvaise réponse Mehdi. Mauvaise réponse. En tout cas Mehdi, tu ne repars pas les mains vides. Tu gagnes un t-shirt au rendez-vous. Merci Tu peux beaucoup. passer un petit message, un coucou à quelqu'un. Tabarakallah alaikum. Rabbi Khalik, c'est J'aime beaucoup gentil. votre À très émission, bientôt, au revoir Mehdi. Au Ciao. revoir. Deuxième appel décroché. Donc, allô? Oui, allô. Bonjour, qui est-ce? C'est Hassan de Stade. Enchanté. Donc, si vous nous appelez, c'est pour participer aussi au jeu de l'émission, Oui, c'est ça? tout à fait. Donc voilà, choisissez. Nous avons le devine qui est-ce, Culture G, la culture G autre chose. ou autre chose. Ben, choisis autre chose. Comment tu t'appelles? Attends, j'ai oublié. Ah, Oh, bah, vous c'est avez mauvaise perdu avec nous. réponse, désolé. Voilà, vous ne gagnez rien, ni t-shirt, ni rien. Non mais quand même Merci. Nasser, en soi, on va venir, on Ah, va être je gentil, dis, on va lui attends, offrir un attends. t-shirt. Si, bien sûr que je connais mon nom. Oh, Non, bah, c'est bon Nasser, il plaisantait, on t'offre une casquette rendez-vous. Un petit message à passer? oui, j'adore votre émission, elle est superbe, 100% pour jeunes. Merci. Vive les jeunes. Merci. Merci, c'est gentil, ça fait Merci, c'est plaisir. Donc, troisième appel. Allô? Allô. Allô? Salam alaikum. Alaykoum salam. خويا ناصر تبارك الله عليك انا كنبغيك بزاف وكنهنيك Merci, في مدينه merci, بريبكا. شكرا اخويا, ربي merci, يخليك c'est كاع très الناس ديال gentil. القهوه كيسلموا عليك اخا ناصر. C'est très gentil, merci beaucoup. وقول للحنان راكي زوينه بزاف وتبارك الله عليك. ربي يخليك، بارك الله فيك. تبارك الله عليكم. Merci. Donc vous appelez pour participer à au عرف معايا quiz. شويه عرف معايا شويه راني ما ايش قال؟ العافية. دابا انت معيط باش تشارك معنا في ليميسيون في الكويز. نعم نعم نعم. دونك كيف ما قلنا في الاول خصك تختار وحده من لي 3 روبريك. شكون هذا؟ أه. ولا ثقافة عامة، ثقافة عامة ولا حاجة أخرى؟ ثقافه عامه. شنو سميت لونترينور الاول ديال المغرب في 1998؟ بوشعيب بن بركه. Eh non. اوري ميشيل. Eh non. Henri Michel, oui, tout à fait. ايوا Et un gagnant pour cette soirée. Oui, qui remporte un superbe portable Nokia. ايوا Dernier cri. Félicitations. Félicitations, Mehdi. En tout cas, comme vous l'avez constaté, l'émission elle est là pour vous. N'hésitez toujours pas à nous faire part de vos suggestions et recommandations sur www.rendez-vous.ma. Aussi, en nous envoyant des SMS au... 59 39. En tout cas, l'émission parvient à sa fin. Nous sommes toujours ouverts à vos suggestions et recommandations comme l'a signalé Nassar. L'émission, elle est pour vous, encore une fois. Je vous souhaite une excellente soirée. À très bientôt. À très bientôt.
سيداتي سادتي، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الشهري فيزيون. برنامجكم يحاول التواصل معكم من خلال مناقشة عدة مواضيع اجتماعية وكذلك ثقافية. اليوم موضوعنا حول الأطفال المتخلى عنهم. هاد الأطفال اللي ما تلاقيوش الرعاية الكاملة في مجتمع مغربي، واللي تنقولوا على أنه مجتمع إسلامي. يحضر معنا لمناقشة هذا الموضوع كل من السيدة نسرين، ممثلة لجمعية بيتي أو رئيسة لها، يعني رئيسة جمعية بيتي. شكرا على الاستضافة. يعني مرحبا بك. كذلك يحضر معنا ممثلة للجمعية الإسلامية الخيرية السيدة إكرام. مرحبا بك. مرحبا بك. إذا كأول سؤال أنسة نسرين، بيتي اللي يعني احتفلت بعيد ميلادها ال20 يعني أمس، يعني الدور الذي خلقت من أجله شنو؟ الدور اللي تخلقت من أجله هذه الجمعية وهي الحفاظ على هاد الأطفال المتشردين والمتخلى عنهم من طرف الآباء ديالهم، وطبعا ندير كل الملتزمات يعني مأوى، نعم، مأوى والأكل، نعم. يعني تحاولوا أنكم يعني هاد الأطفال يعيشوا عيشة يعني ديال الأطفال، نعم، يعني حقيقية. أي حاجة يعني محرومين منها كنحاولوا نوفروها لهم. يعني من خلال زيارتنا السيدة إكرام إلى الجمعية الخيرية الإسلامية، يعني لاحظنا بأن ما كاينش على الأطفال المتخلى عنهم اللي في الجمعية هناك يعني عجزة. يعني واش نتوما كجمعية شاملة ولا متخصصين في الأطفال المتخلى عنهم وتجيكم حالات يعني خاصة ولا؟ حنايا متخصصين في الأطفال المتشردين، وهذه حالات خاصة تجينا بالنسبة للعجزة اللي متخلين عنهم، اللي ما عندهمش هما المأوى ولا الشرب وهذا، تناخذهم حتى هما نرعاوهم. شوفوا الروبورتاج خرجوا تيبانوا لنا الدراري مشردين، هما هنا في البارك اللي يعطينا صوبه، دونك يعني ما تيعملوا والو، ما قايمينش بالدور ديالهم. ولكن دابا كاينين بعض الحالات اللي كيمشيو لذوك الخيريات، ولكن الخيريات هما كيديوهم، ما تيلقاو ما تياكلوا تعاود يطلقوهم. هي هما على يعني باش كتشوفهم مرات كيديوهم، كيقول لك حنا غادي نتهلاو فيهم وغادي نديروا فيهم غادي. ملي كتجي تسول هذاك كيقول لك ما كنلقاو ما ناكلوا، كيطلقونا كيتكرفصوا عندنا الجمال وكذا وهادي بزاف ديال المشاكل. المتشردين هذه ظاهره صعيبه بزاف، انه كاينين شي شباب بعدا كيهاجروا من مدن اخرى ومن بوادي اخرى كيجيو للدار البيضاء. لان الدار البيضاء كيسمعوا بها هي الطاليان، بحال قال الطاليان لا جا للدار البيضاء كيجي المحطه، ممكن يدبر على الفلوس باش يركب، كيجي للمحطه كيبقى في المحطه، كيولي كيدير السيليسيون، كيتجمعوا 7 8، كيبدا ما عرفتش كيفاش نعبر لك الاجرام، وكتبدا الاحتراف، وكيتلقاو راجل طريق شيباني في الطريق، الاخر كيجروا من هنا الاخر كيجروا من هنا، كيولفوا كيديروا الفلوس، انه كيضرقوا بديك الشمه كما كنقولوا حنا، يديروا ديك الشمه. يعني زعما هاد الجمعيات راه ما كاين والو، انه هاد الظاهره هذيك وكانوا الجمعيات واقفين وكاين من يعمل معاهم يد في يد، غادي هاد الظاهره غتحيد نهائيا. امين. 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 علاش جيتي؟ علاش كدير انت في هاد الوقيته في الزنقه؟ مع خويا. مع خويا. واش كدير مع خوك؟ والدرم. تاع الساعة. واش ما طلعش لداركم وشو حالتك كي دايره موسخه؟ مشيت شو ما خصكش تغسل وتمشي تكاد؟ علاش؟ كتمشيش للدار؟ كنمشي. هذا رؤيتنا مشاهدتنا لهذا الروبورتاج هذا، يعني احنا خاصة يعني الطاقم اللي خرج البارح الصوري يعني تفاجأ بالاراء ديال المواطنين. شنو يمكن تقولي لنا على الاراء ديال المواطنين؟ شنو نقدر نقول لك؟ هاد المواطنين يمكن نقدر نقول لك ما واعيينش، لان ديجا كاينين مؤسسات كثار ومعروفين بزاف على هاد اللي كيديروا هاد النشاطات الخيريه والجمعويه طبعا، وكنظن يمكن فئه قليله اللي ما كتعرفهمش، لان بزاف كنتلقاو شحال من رساله ودي كتهنئنا على الاعمال اللي كنديروا. يعني السيده اكرام، يعني نحاولوا اننا يعني شنو هي الاعمال اللي تقوموا بها انكم تحسوا المواطنين يعني بان هناك جمعيه، الدوافع ديالكم يعني انكم تخلوا ان يعني المواطنين المغاربه انهم يشاركوكم نفس الاحساس نفس المسؤوليه.
شنو تحاولوا تقوموا يعني واش كاين هناك برامج تحسيسيه واش بيان سور كاين برامج تنهضروا فيها على هاد المتشردين الاطفال المتخلى عنهم وتنحاولوا باش اننا نحسوا الناس بهاد الفئات لانهم فريمون محتاجين دعم من هاد الناس ومن شباب نيت اللي بحالهم. مع الاسف ملي شفت هاد الروبورتاج تفاجات بزاف تنشوف هاد الناس اللي في هاد الفئه ما عندهم درايه بهاد الاطفال المتخلى عندهم و ما عرفت ما نقول. يعني سيداتي يعني السيده نسرين يعني في الجمعيه ديالكم جمعيه بيتي شنو هي الاعمال اللي تتحاولوا انكم تقوموا بها من مساعده الاطفال يعني شنو هي الانشطه اللي تقوموا بها واش يعني الطفل تلقى مثلا على اللباس والمأوى والاكل ولا هناك انشطه باش ان هذا الانسان يعني يتربى تربيه يعني نورمال يعني عاديه ديال اي شاب او شابه مغربي او مغربيه. طبعا بالاضافه الى توفير الاكل واللباس والمأوى طبعا هناك انشطه كثيره منها طبعا كنحاولوا ندمجوهم في الدراسه كنقريوهم من صغرهم كنحاولوا نكونوهم نعلموهم حرف باش حتى الا خرجوا وتواجهوا مع الحياه يعني يسلكوا ريوسهم كيف ما كنقولوا. يعني نعم شوفوا الروبورتاج. اسوسياسيون بيتي شي حاجه جميله تكون في البلاد لانها كترعى الاطفال ومن الاحسن يكونوا بزاف لي زاسوسياسيون اخرين يساعدوها ولكن الدور اللي غتلعبوا ما غيكونش كافي خاص جهات اخرى تدخل بحال مساعدات هكا شي حاجه ديال الحكومه والدوله تساعد حيت الاطفال ديال المغرب كيعانيو بزاف. لا جينا نقلبوا ونشوفوا راه غنلقاو على ان واحد نسبه كبيره من الاطفال كيعيشوا في شي ظروف كارثيه. تيقول لك تيدافعوا على ولاد الشوارع وعلى لان ماشي الجمعيات كلهم ولكن بعض الجمعيات ترأسوا بعض الجمعيات فقط لجمع المال لا اقل ولا اكثر ما تيعاونوا حد ما تيعطيو لحد ما تينقذوا لا ابناء الشوارع ولا والو. هذا هو الرد ديالي ماشي كلهم ما تنعممش ولكن هناك بعض الجمعيات اللي تياخذوا اعانه دوليه ولا من الدوله ولا من الناس من المحسنين ما تيقوموا حتى بشي واجب ديالهم. وبعض الخيريات ما كايناش مراقبه خص تكون مراقبه الا ما كانت مراقبه ما كاين والو. وحتى الجمعيات خص اللي يراقبهم خص اللي يتحاسب معاهم حتى يقول منين جاك داك الشيء وفين عطيتيه وفين صرفتيه وفين خليتيه. هذا هو السؤال ديالي. يعني من بعد مشاهده هذا الروبورتاج فاحنا وقفنا على الوضع يعني او الفرق الشاسع ما بين يعني جمعيه بيتي اللي تيساندوها المحسنين وبين الجمعيه الخيريه الاسلاميه اللي تتم من طرف الدوله عفوا. يعني سيده اكرام شنو ممكن تقولي لنا على دور الدوله في مثل هذه الجمعيات هذه؟ نعم كما لاحظتوا في الروبورتاج هو ان الدوله تدعم هاد الشباب المتخلى عنهم لا من الناحيه الماديه ولا الناحيه المعنويه. ماديا في الاجهزه اللي تتخون لها لهاد الاطفال والمراكز بعض الاجهزه مثل الكمبيوتر يعني وقفنا عليهم البارح فاش كنا يعني نعم والمراكز التكوين اللي تيتابعوا فيها الدراسه ديالهم. ومن الناحيه المعنويه يمكن نقولوا على انهم تحسوهم بداك الجو الاسري نسرين واش يعني الاطفال عندكم ما تيلقاوش يعني بعض الصعوبات يعني يعني تنعرفوا بان المحسنين يعني تتركزوا 90% من التمويل ديالكم على المحسنين يعني واش ما كاينش هنا صعوبات تلقاوها يعني بالتعامل مع الاطفال يعني شراء الاجهزه شراء الالبسه شراء المواد الغذائيه واش يعني المحسنين كافيين ام انكم دائما في حاجه الى الدوله؟ الحمد لله يعني ما لقيناش صعوبه لا مع الاطر ولا مع الاطفال طبعا ما لقيناش صعوبه الحمد لله. وكيف ما